Sebelum nonton video ini, Jangan lupa subscribe. dan nyalain tanda loncengnya. Terima kasih. Hula hoop. Kembali lagi di CNC. Sekarang kita berbeda. Berbeda di mananya? Elegan, cantik, Kita kan cantik dari dan dulu. berkarisma. Nanti kan bahin sprinkle gitu. Nah, kita tatan. Kita kan udah cantik dari waktu Nah, sekarang kita mau lanjutin beauty class part tua ya. Karena minggu lalu kita udah lakuin beauty class part 1 tentang skincare. Nah sekarang ini yang part 2 tentang Makeup. Nah, pasti nih aku mau nanya nih, pasti di usia remaja atau pra remaja pasti dong punya keinginan untuk mencoba hal baru atau eksperimen baru. Salah satunya pasti makeup. kosmetik. Siapa sih yang mau makeup? Karena kan sering kita lihat tuh di YouTube, ada yang coba makeup ini, ada yang orang coba makeup itu. Iya, kadang-kadang juga banyak banget ya makeup, kayak ada apa misalkan temanya hewan, temanya banyak banget pokoknya. Cosplay karakter. Hmm. Dan banyak juga loh yang berpendapat bahwa anak remaja maupun pra remaja cewek nggak seharusnya pakai makeup. Kenapa? Karena menurut mereka tuh aneh rasanya ketika melihat remaja atau pra remaja memakai makeup yang belum seharusnya mereka pakai, kayak kelihatannya terlalu dewasa. Ya daripada umurnya, misalkan kita pakai sesuatu yang nggak boleh dipakai seharusnya. Bener juga ya, makanya kita harus carinya yang pas buat kita. Sayang aja sih, daripada kulit tutup dengan makeup kan lebih baik dirawat dengan skincare biar tetap sehat. Nah, sekarang kita sebenarnya boleh belajar makeup, tapi nggak boleh berlebihan aja. Iya, Karena kita masih remaja dan pra remaja, kulit kita masih sensitif. bener banget. Nanti kan nggak lucu ya kita pakai apa gitu kan, tiba-tiba pas kita hapus makeupnya, langsung. Merah-merah semua. Yes. Aku harus tetap cantik dong. Oke. Tahan sabar, tahan. Nah teman-teman, sekarang Kita mau bagi info nih. yang diperbolehkan dan yang tidak diperbolehkan untuk makeup remaja dan Pra remaja. 1. Gunakan BB cream yang memiliki formula lebih ringan untuk kulit atau menggunakan sunblock sebagai dasar makeup. Jangan gunakan foundation yang kandungannya lebih berat untuk kulit karena dapat memicu iritasi yang berujung pada infeksi. 2. Jika perlu menggunakan bedak, gunakan bedaknya yang padat atau compact powder atau bedak tabur yang disebut loose powder dengan warna natural sesuai dengan warna dan jenis kulit dan bertekstur ringan, sebaiknya yang mengandung SPF Menggandung lagi, mengandung apaan? yang mengandung SPF dan vitamin. Jangan menggunakan bedak yang tidak diperuntukkan remaja ataupun para remaja karena cenderung memiliki kandungan yang lebih berat sehingga berbahaya bagi kulit. Jangan pernah meminjamkan atau bertukar alat kosmetik dengan teman. 3. Gunakan maskara tanpa warna atau transparan untuk diaplikasikan pada alis dan bulu mata agar tampak lebih rapi. Jangan menggunakan pensil alis maupun maskara warna karena dapat membuat terlihat lebih dewasa dan berlebihan. 4. Gunakan lip balm sebagai pengganti lipstick dengan warna natural untuk melembabkan bibir biar sehat bibirnya. Gunakan sheer gloss atau lip tint dengan warna peach atau pink muda untuk acara tertentu seperti pensi, pesta ultah, dan lain-lain. Hindari warna solid seperti merah, merah marun, dan warna-warna yang belum saatnya digunakan untuk usia remaja dan pra remaja. Nah, berdasarkan info yang boleh dan nggak boleh kita udah bacain, sekarang kita mau Cobain nih, biar kita tunjukin. Kita udah siapin beberapa alat di sini. dan kita udah pilih yang aman untuk kulit kita. Jadi kita nggak pakai sembarangan gitu. Oke deh, berkelamaan. Let's go. Let's go. Langsung guys. Hai anak-anak Indonesia, teman-teman semua. Bersama kami Chelsea dan Caca, kita berbagi cerita. Tawa riang dan canda.
cantik sekali nih. Aduh. Ih, kan kita udah Gelis. cantik kita kan udah cantik sebelum makeup ya kan? Enggak, ini aneh banget sih. Tapi gimana menurut kalian? Menurut kalian? Jangan kayak gitu deh, bisa aja. Nah, kita juga mau berbagi tips nih guys. Tips makeup. 1. Kita harus sesuaikan dengan kemampuan kita sebelum membeli. Jadi kalau kalian nggak perlu-perlu banget, nggak usah beli. Dan beli hanya yang dibutuhkan ya. Kedua, pilih kosmetik sesuai dengan jenis dan warna kulit kita. Apakah normal, berminyak, kering, atau kombinasi? Guys. Guys. 3. Kok 3, 2? 3. Coba dulu aplikasikan di tangan untuk mencegah iritasi. Baca kandungan yang tertulis dan pastikan formula ringan dan aman untuk dipergunakan bagi pra remaja dan remaja. Pada intinya, makeup yang tepat untuk remaja maupun pra remaja adalah jenis makeup No makeup, natural dan apa adanya. Kalau buat kita sih, cantik itu nggak perlu harus dengan makeup, karena dengan senyum kita juga bisa cantik. Cantik kan maksudnya. Makanya buat teman-teman, khususnya cewek, kalau mau cantik banyakin senyum aja. Kayak gini nih. Karena ternyata senyuman adalah identitas yang sesungguhnya dari sebuah kecantikan. Dan pada dasarnya kecantikan yang asli bukan dari polesan makeup, tapi dari bagaimana kita berperilaku, bersikap dan membawa diri. Tamat. Udah nggak ada tuh. Tamat. Oke, Makeup kamu. udah emang nggak rata, udah diem. Jadi guys, terima kasih sudah menonton Beauty Class Part 2 tentang makeup. Kami pamit. Sampai jumpa lagi di CNC berikutnya dari CNC Cantik. Gembira bersama CNC cantik. CNC cantik. CNCN cantik. Kreng.